kogono tongo joto samuni kaisha ari tongo ari laike jesapano hamyo dera wi phano mano hastiwa kaibri by election angthanibo kthamo kaplaying kha BJP o tongthongmungno belekino homdom khe palakha agotolo dolibo BJP bodol phiaba husgri khlai thaglai tongthok thanibo kaisa kotor pati uthangka BJPni Sikla Khoroksa Baji Shoktanibo Mwkhango Baji Pekhakjakha thangka logologi no bono shakham nogot langjakha nainebedi Kirimasingcha